Meuˇ piˇ nehˬ awˬ hk'aw cawˬ ve naˍ bawˍ tawˇ hk'aˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi keu leuˆ a caˍ teꞈ caˇ ve aꞈ k'awꞈ mawˬ a laˇ k'o, oˇ htaˇ ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ haꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e te caˍ teꞈ caˇ tawˆ la ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ chiˇ hk'aˬ ma daꞈ le cawˬ nyi. Nawˬ hui awˬ chiˇ hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ maˇ pa gaˇ mehˍ. Nawˬ hui shaˍ te tehꞈ ve hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ maˇ pa gaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ chiˇ awˬ hk'e G'uiˬsha hk'a dehꞈ hpanˍ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hk'awꞈ, miˬ hkuiˇ maˇ hk'awꞈ. Caˇ k'o kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve hk'aw taˆ lawˬ. Yaꞈ kaꞈ hkui g'awˇ suh ve maˇ cawˬ. Laˇ huˍ yaˇ maˇ chu k'o kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha hpanˍ ve, ngaˬ hui venˇ hk'aw to hk'aw ve g'awˇ caˇ g'awˇ hpaꞈ taˍ leh shaˍ hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ kaꞈ naˆ chiˇ maˇ yehˇ ve maˇ cawˬ. Vaꞈ k'o kaꞈ a haˉ caˍ. Ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ chaw hk'e, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ taˍ hpanˍ ve awˬ hkui yoˬ mehˍ. Teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ hk'awꞈ ve caˇ tuˬ caˇ chehˇ ve mehˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ. Chi ve aˬ htoꞈ ma caꞈ naˉ cawˬ. G'uˇ caˉ k'oꞈ-e ce, g'uˇ caˉ k'oꞈ-e chi awˬ hk'e hpaꞈ nawˬ-e. Chi awˬ maˇ hkuiˉ shiˍ. Chi awˬ g'uˇ ci k'oꞈ-e. Chi awˬ g'uˇ ci k'oꞈ-e. Oˇ teˇ kaꞈ oˇ ve, chi awˬ nuˇ hpeuˆ k'oˍ shiˍ maꞈ laˇ shiˍ caˇ ve ce chaw nyi. Caˇ gaˇ k'o ca caˇ la mehˍ naˍ bawˍ tawˇ. Bon yehˬ te, bon yehˬ te piˇ chehˇ ve chaw, bon yehˬ te chehˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ. Mawˬ k'o kaꞈ awˬ to maˇ gaˬ la g'aꞈ, gaˬ la g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o kaꞈ gaˬ la hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ ga piˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.